Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Hari ini kita masih bisa bertemu kembali bersama anak-anak santri TPA Al-Hikmah Karangrejo tahap Iqra. Hari ini anak-anak melanjutkan belajar membaca Iqra yang kemarin. Masih banyak yang tidak masuk karena musim liburan. Jadi banyak yang liburan, ada yang ke rumah neneknya, ada yang liburan, dan masih banyak yang belum datang hari ini. Mas Aldi, ayo Mas Aldi, bismillah dulu. Ini apa? So. Sya. Oh, apa ini? Sya. Ini? Ini? Apa ini? Apa ini? Apa ini? Mas Adit, ayo Mas Adit, bismillah dulu. Apa ini? Apa ini? Nggak boleh dekat-dekat kalau ngaji. Ayo. Apa ini? Tuh, ayo dibaca, nggak dikasih hadiah nanti loh. Rafka, ayo Rafka, bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dilihat ikranya apa ini? Ayo ini, apa ini? Lo udah boleh digitukan kopiain, nggak boleh digitukan. Nanti kasih hadiah nanti lo. Ayo. Loh, apa ini? Ini apa ini? Mas Vano, bismillah dulu Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Lembut. Kalau enggak ada titiknya da. Kalau ada titiknya za. Lembut ya. Ini? Za. Ini? Oh ya. Mas Krisna, ya Mas Krisna, bismillah dulu. Apa ini? Nah. Ayo, apa? Loh, Nana, ini kan ada 3 hurufnya, harokatnya ada 3, berarti huruf bacanya harus 3. Dilihat ini Mas.
na na na. Terus ini dilihat ikroknya, enggak usah ngasih Mbak Eva ya. Nababa. Dilihat ikroknya, enggak usah ngasih Mbak Eva. Nana, banana. Iya, dilihat ikroknya aja. Naba. Ba. Ya Mas Fairuz, bismillahirrahmanirrahim. Sohib, bismillah dulu. La ajala. Mas Egi. Wa fakihatil katsirah. Ditekan ada tasdid ya. Inna makkanna lahu fil ard. Fil ardi. Wa panjang pendeknya dilihat. Mas Gebril, bismillah dulu. Di Mas pendek ini Mas. Wa ma wa hum. Wa mau'izatun. Wa mau'izatun. Mas BJ, ayo Mas BJ, bismillah dulu Mas. Apa ini kemarin? Tangannya enggak boleh gitu. Ini apa ini? Titiknya di atas. Seperti orang ngorok. Apa ini berarti? Oh, iya. Duh, apa ini? Seperti orang ngorok.
bismillah dulu. Pagi. Mbak Fiona, ya bismillah dulu, Mbak. Oh. Mbak Febi, bismillah dulu, Mbak. Ro. Mbak. Ya. Robaya. Mbak, ini Mbak ya. Robaya. Ya bara. Ronaya. Mbak Kania, bismillah dulu, Mbak. Da ini sayang, bukan da, bukan ta. Labada, labada. Nggak lah dekat-dekat nek baca lah dekat-dekat. La, jala. La, balik lagi. Jalala. Vina, bismillah dulu. Ayun, bismillah dulu, Dok. Teh dibaca? Apa ini kemarin? Apa ini, Dok? Jahat. Ah, ini.
siapa dok? Alisa. Bismillah dulu. Masya min gila min syair. Lah ini mati wako kan sudah ikro 6, apa balik nang ikro 4 lagi? Pokoknya panjang. Wa yunshi'us sahabas thiqal. Kan sudah wakof. Mbak Lutfi, ayo bismillah dulu. Ini wako. Lahum azabun syadid. Duh, ini wako. Kalau wako berarti mati nih. Wallahu azizun dzuntiqam. Mbak Hafiza, ya bismillah dulu. Mati ya. Wal qamaru bihusban. Pelan-pelan kalau baca, Mbak. Ayo. Wal ini lagi. Pelan-pelan ya. Wawadoal, alanya mati. Wawadoal, hei. Faat, V-nya panjang. V. Putri, bismillah dulu. Sanya ini tidak panjang. Sabata. Panjang pendeknya harus dia kalau panjangkan, kalau pendek dipendekkan, jangan deret-deret kalau ngaji. Sabata. Yang panjang mana ini? Bukan roh ini, ada titiknya ini. Mbak Indri, bismillah dulu, Mbak. Lia. Fi.
Ayo Nin, bismillah dulu Nin. Ini banyak kal-kalan Nin. Ayo, Mbak. Ayo, wis bolak-balik ini diwarai. Ininya enggak panjang. Lala bisa fi bata ini. Bisa. Mbak Villa, ya bismillah dulu Mbak. Ahsanita qawinin. Sama-sama, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hamda bil panjang besok dipotong. Kalau besok tidak dipotong satu kuku, hukumannya baca surat Al-Fatihah 1 kali. Misalkan yang tidak dipotong 10, berarti baca surat Al-Fatihahnya 10 kali. Ketemu lagi insya Allah besok hari Kamis, besok ngaji lagi ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.